Moin Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt ee Kuch? Moien! Moien! Saluti alleguer! Moin! Wann ech Zank net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Muskel! Geil! Sou, eng gutt Taass Téi, hä? Oh, wou ass den Téi? Oh, Fonsi! Fonsi, wou bass de? Fonsi, du hues jo iwwerall rout Tëppelen! Oh, ech, ech, ech fille mech esou schlecht. Oh. Hm, ma da wäschen ech der d'Tëppele mol ewech, da geet et der direkt besser. Lo weess ech, ech maache Paangecher. Wann een déi ësst, fillt een sech direkt besser. A Kichelcher? Solle mer dann eppes spillen? Oh, loosst mech einfach a Rou. Et huet iwwerall Tëppelen an et wëll, dass ech et a Rou loossen. Hm, huet et da Féiwer? Komm elo. Moien, spillt der mat? D'Fonsi ass krank, 't huet rout Tëppelen iwwerall. Ass d'Fonsi krank? Oh, d'Fonsi ass vill ze waarm. Dat ass well et sou waarm heibannen ass. Dofir huet et déi Tëppelen. Op d'Säit, Fox! Wann een net genuch Pillemen huet, kritt ee gären Tëppelen. Wat sot Dir do? D'Fonsi huet Tëppelen? Jo, kuck emol, an et huet Féiwer. Hm, ech mengen dem Fonsi säi Liewen ass net opreegend genuch. Dofir huet et déi Tëppelen. E puer Grujelgeschichten bréngen dech erëm op d'Been. Pass emol op, kenns de schonn déi, an där ech géint de Raiber kämpfen? Juhu! Wou ass de Patient? Ech weess alles iwwer Krankheeten. Hm, wéi ech geduecht hunn, dat ass eng Tëppelgripp. Ganz ustiechend. Zum Gléck kritt een se nëmmen eng Kéier. Wann ech glift, op d'Säit. Ech muss jo wëssen, ob et gutt ass, oder? Nee, déi Zopp ass fir d'Fonsi. Hei, iess eng Glace. Dat killt gutt of. Merci, Bingo. Mond op, hei kënnt se. Hä? Oh, Fox, wat hues de gemaach? Dat war dem Fonsi seng Glace. Sou, wou war ech stoe bliwwen? Ah jo, ech hat de Raiber mam Aarm an hunn en op de Buedem gehäit. Oh, d'Fonsi gëtt ëmmer méi waarm. Hm, waart, ech hunn eng Iddi. Ja. Wat mëss du do? Ma ech killen d'Fonsi of mat mengem Propellerhutt. D'Fonsi kuckt awer komesch. Du mëss et nach méi schlëmm. Oh, Fox! Du bass et déi ganzen Zäit am Wee. Wär ech da och nëmme krank, da wieren se bestëmmt méi léif mat mir a se géife sech och ëm mech këmmeren. Aha. Ah, keng Tëppele méi! Jo, ech sinn erëm gesond! Gudde Moie, Fox! Fox, komm iessen! Kréien ech och e puer Kichelcher? Mengs de dat wär gutt? Da fillen ech mech bestëmmt besser. Wou bleift de Bingo mat senge Glacen an d'Belle mat der Zopp an d'Eileen mat senge mëlle Kappkëschten? A wéini kënnt de Kyle an zielt mer eng vu senge Geschichten? Hm, komesch, du kléngs awer net krank, Fox. Oh, awer ech hunn dach Tëppelgripp, Fonsi. Ech si voll mat deenen Tëppelen. Dir ass dach och besser gaang, wéi s de bis Glace, Zopp, Geschichten an dem Eileen seng Kësse krus. Hm, ech gi mol bei de Bingo en Thermometer sichen. Fox! Si hunn alleguerten Tëppelgripp, d'Eileen, de Kyle, de Bingo an d'Belle. Oh, wéi soll ech mech nëmmen ëm 5 Leit gläichzäiteg këmmeren? Oh. Hm, ok, Fonsi, du packs dat. Sou, a lo un dir, Fox. Ma Fox, du hues jo guer kee Féiwer. Komesch, mir ass et awer ganz waarm. Ok, waart, ech ginn emol en naasse Läppche sichen, fir dech ofzekillen. Oh, eng Glace géif bestëmmt besser hëllefen. Ech wousst et! Fox, Wéi konns de nëmmen? Ech maache mer Suergen ëm dech an du läis hei am Bett an du, du, an, an du mëss nëmme wéi wann. Sou, eraus elo hei! An hei, elo hëllefs de! Du bass jo e richtegen Dokter, Fox! Ech fannen, sech em Leit ze këmmeren mécht vill méi Freed wéi de Kranke ze spillen. Et wor eemol déif am Bësch e ganz grousse Prënz. Do waren awer nach vill aner Prënzen, mee déi wore vill méi kleng an all Prënz hat eng Aufgab. Nëmmen de grousse Prënz net. Dee wor nämlech vill ze grouss a konnt dowéinst net dat maachen, wat e Prënz maache muss. Nëmmen nach 3 Schrëtt hat de grousse Prënz ze goen bis bei de Draach. An dunn? Oh nee! Dat ass net méiglech! De Fox hat d'Tëppelgripp schonn an et kritt een se nëmmen eng Kéier. Hei Fox, eppes Guddes. Oh, an Äerdbieren. An eng Taart. Oh, dreemen ech? Non, du hues Tëppelgripp, schonn nees. Verschidde Leit kréien Tëppelgripp souguer zweemol.